GTPlanet.eu, GT Rally esimese etapi jälitussõit on kohe algamas. Esimesena siis läheb Pablo, kes oli eelmise sõidu viimase kohal. Tema järel siis tuleb Tuhjuan 6 sekundi pärast. Siit läks Pablo, Tuhjuan tuleb ka järgi. Tuhjuan siis 16 sekundi peal tuleb Daniel stardis. Ja minek. Daniel on tõenud. No tõeb pikem kohe. Indrek siis startib 44 sekundi peal, tema järel kohe kuulus 45. peal ja siis Karel 46. sekundi peal. Siin Karel kuulus ootavad hetke. Esimene sõit oli siis põhisõit, kõik alustasid kõik koos. Nii, ja minek, Indrek kuulus, Karel. On nüüd teel asunud. Selle seda siis Sten on Sten 58. lõpp koos Pustumeega ka 58. sekundid. Nii, mõlemad asutud teele. Pustumees on midagi parem startnilik ju eelis kasutades. Jälitussõit on siis esimest korda tõsistes sarjades kasutusel ja siin Sten on Stenis kohe sõbraliku müksu Pustumeele kasutades väga huvitavaid taktikaid. Võistlusid kohe järgi ei anna. Loodetavasti siis võistlejad annavad mulle aega ka siin Madina keskel seletada asja. Siin puistumisest ennast on kohe päris jääda sõitusesse. Kontaktid on mängus. Ei siin puistumiseks siis käikudega. Ennast see kohe ütleb poole. Ja eespool siis peaks olema Karel Puul ja Indrek väga koos. Indrek on juba vahe sisse kasvatanud siin. Puulis Karel on veel võrdlemisi koos. Daniel siis jälitab kaht esimest Tuhjuan ja Pablot. Tuhjuan on siin jälle just väga pikalt maa, siin on Pablost. Pablo siis juhatab praegu vägesid. Sten on siin koos. Tuleb välja see tehniline koht tagarattaveeliste jaoks varsti, mis kindlasti puistub meile trumpik kätte mängid. Siis põhisõidu järgi siis tulid vahed. On see natuke ka pikem kui põhisõit. Põhisõit oli 4 ringi, see on 6 ringi. See on siis arvestades seda, et võitlusi toimub siin sõidus vähem, kuna eraldi stardist saab oma tempot paremini lihtsamini sõita. Jokkerid pole erinevad põhisõidust ning kindlasti võistlejad teavad ka rada paremini. Siin jälle Stenanste ja Pustumee vahel on kontaktid. Ai, siin Pustumees pani Stenanste taga ukse jälle väikse müksu. Vahepeal on kui parasem kuulisest mööda. Indrek on eest ära libisenud. Summa peal võistlemine võtab oma aega aega. Konkurentidega võrreldes aitub tagant järgi ja saab minema. Siin Pustumees on nüüd kergema vahe saanud sisse. Läheb natuke laiaks. Krauni läheb natuke paremini selle kurvi võtmine. Võtta kraun kasutab ka juhust sisekurvist. Siit oli manööver siin külge ees minna siia ohtliku nurga poole ja Pustumees väga vedas. Jätkuvalt külge ees sai siin. Stenas siin läks vähe auto käest ära hüppe pealt. Sõidujooned, Pustumeel läheb natukene laiemalt. Sten Astenil ei ole mitte midagi teha, et mööda sõita seal. Karel on ka siis kuuli sees kirgu vahe juba sisse kasvatanud.
Indrek ka siin üksinduses sõidab Taanili ja Tuhjani ja Pablo järgi. Vaatan, et Pablo ja Tuhja on oma valju võistama hakkanud. Tuhjan on siis jõudnud järgi, ilmselgelt. Taanil ka väga kaugel enam ei ole. Siin Taanili kiibirvaatest. 22B Subaru seest. Kui keegi tahab teha võistlus, kellel on parem auto ajal, siis mina annast punkti Taanilile. Korralik vanakooli boksermootor. No, anname siis teistele võrdlust ka, näiteks Pablo auto. Vanakooli Porsche mootor ja siis Tuhjani juuksurimasina ajaled. Ei, siin on ala juhita. Ai, see on valus nurk siin rajal. Seal on väike kerge nähtamatu sein, ütleme nii või nurk. See haab kinni isegi ametlikul GT FIA võistlusel seal üks osaleja sai selle kurju ohvriks. Taanil siis see Subaru tagant vaatasti. Indreku Skyline natukene räsitud on tagaots. Pareli Evo WRC Plus. WRC Plusi reklaamitakse siin. Kerge info ka see, et kui vastad WRC 9 mängu Deluxe Editioni, saad WRC Plusi konnaks kuuks tasuta. Ilmselt seda detaili pole keegi väga tähele pannud. Deluxe Editionit ostas vähem PlayStation Storeist. Kuulju see uuem Subaru, kohe teissugune neli kui Taanili Subaru. Nii puistumees Skyline, Kimo, Fernando Alonso brändi siin reklaamitakse. Siin ikka päris agressiivsed käikudega mängitakse. Siis ennast nii Ground. Ja tagasi normaalkaameras, siis enne on siin päris laiaks siin kurv. Tuhjan saab siin eest ära Pablo. Siin on Taanil jõudnud Pablole järgi. Indrek siin üksinduses. Kurju sõjab taga. Ai, siin puistumeel läheb väga, väga halvasti. Puistumeel vedas. See nurk on ka väga saatuslik olnud. Nii palju kui seda pidi seda rada sõidetud on. Boksi vahesein. Või siis meie jaoks jokkeri vahesein. Stennas siin ikka elab päris külje all siin puistumehel. Ei anna see tagapöölin alla päris mitte kuidagi. Taanil on Pablos maha jäänud vahepeal isegi. Taanil juba natukene sõitmine ei suju väga. Siin viskas auto ala juhitavaks ära tõlgiselt kurvi. Siin sammuti oli näha kohe. Auto hakkas oma suunda valima. Senimaani ja võistlate arvamus jälitus sõidu kohta on positiivne. Arvas, olimata sellest, et see on väga uus asi meie jaoks. Esimene testisõit oligi kolm päeva tagasi, kus ka muutused toimusid. Ringid arvuses vahetasime ära, muidu oli põhisõit oli kuus ringi ja jälitusõit on neli, aga see ei annud piisavalt. Ja nüüd piisalt aega, et kiirematel järgi jõuda esimestele. Taanil üritab
Tufjanil kõrvale saada, ta mahtus ära. Väikse abistamisega, aga Tufjanil suurepeks seda väga halba joonde, seal on mastikin kas. Seda puudutab vist ka auto päris korralikult lendu. Aga Daniel sai mööda. Indrek ka sama peaaegu, sama nurka. Viskas korralikult ala juhtus korraks. Aga Indrek teadis kohe korrigeerida vastu. Ühtume selle vahe sisse saanud. Selle sama lõigu peal, mis tagavest ei sobi. Kõik võistajad on hetkel eraldi. Tuhjan väga siin midagi Danielile vastu näidata ei ole. Daniel väikselt seda pest ära. Punktisüsteemid siis on ka mõlemas juba erinevad. Seda siis seesõttu, et põhisõidusi hakatakse aeglasemalt sõitma, et jäitussõidus parem stardikoht saada. On tehtud siis põhisõidu punktid vähem magusemaks. Põhisõid siis kasutab Formel 1 punktisüsteemi 25 esikohale, 18 esikohale ja 15 punkti kolmandal kohale. Aga jäitussõidus on osavõtjate arvu järgi. Siis praeguses sõidus on siis 8 punkti. Praeguses hetkes siis Pablo saaks 8 punkti ja Püstumis saaks 1 punkt. See on muidugi ka abiks punktitabeli seisuses. Ma kõrge mõned, see rohkem punkti saadab. Ei, siin Püstumis eksis jälle. Püstumis siis sõitis boksi seina, sellepärast siis temast nii kaugule ongi. Eelmine ring läks napid, see ring läks Päkimits. Stenhansen siis saab puhtas õhus siin. Nüüd järgi jõuda siin Kuuljusele, kes väga kaugel enam ei ole. Selskond hakkab siin kokku tõmbuma. Siis ma eeskõrge Karel on hakkanud võtma järgi Indrekule. Indrek siin läks võistluse algstaadiumis läks see eest ära Karelite kuulis, aga see Karel on leidnud hoogu. Ja ta on Indrekule järgi jõud muu vastu. Tuhi on samuti natuke hoogu leidnud. Siin veel selle tõttu, et siin Daniel on nüüd Pablo selja taha kinni jäänud. Vaatame siis, kuidas siis Daniel nüüd siin seksioonis järgi jõuab. Forza peaks igates olema natuke parem see situatsioon siin kurvides. Tänu mootori asetusele, mis tagarataste peal on. Isegi tagarataste taga, ütleme. No nelikvedu peaks ikkagi olema oluliselt parem. Ja siin Pablo läheb korralikult libisem. Daniel või... Forza läks nii risti, et Daniel ei olnud väga kuskile minna enam seal. Ja on väga järgi ka jõudnud, et aga esimeski sõidus alajuhitamisega on suured probleemid kus kurvides. Vesse ise ka kommenteeris seda peale eelmis sõitu, et alajuhitas on suht paratamatu selle Audil. Aga kui käsipidurit vajutab, siis tahab see liiga kerget üle minna. Et see Audi vajab ka kindlasti kerget timmimist enne järgmist etappi, mis toimub Colorados. Oluliselt väiksemal rajal. Saab olema võistu suhtu palju lühem kui praegune. Indrek on siin hakkanud juba päris püsti lähedal jõudma ja Karel pole mitte kaugel Indrekust enam. Püstajad hakkavad siis minema siin viiendaja ringile. Stenhans näeb siin ilusti kuistud meie ees vahet. Pablo läheb viienda ringide veel liidrina.
igatahes siis tahtsin kiitma hakata, siin läks väga laiaks Pavlose Porschega ja see joon. Taga akna vaates ka. Ja siin seltskond hakkab siin Pavlo selja taha kogunema, siis vaatame, üritame pool ringi näiteks Pavlo tagaismil istuda. Siin Daniel võtab päris korralikult lähemale. Iga kurviga, aga Porschel on sirge kiirus, on tegelikult üks parim, kui mitte parim. Porsche on muidugi siin kõige sportlikum auto ka. Daniel võtab päris järgi. Tuhvi on ka mitte väga kaugel ole. Ai, siin Pavlo viskas ära. Siin Daniel aitas korralikult kaasa. Sellega siis jõudis Tuhvi Anops ette. Tuhvi on vaikselt tiilinud järgi neile siin nüüd jälle võistluste liider ja ideed pea. Läks auto hüppes käest hüppet ära ja Daniel on siis nüüd võistluste liider. Samal ajal kui siin on Indrek Karel, korralik pudar on praegu siin kohas Tuhvi on ümber. Pavlo veel jätkab teisel kohal siis peale seda, kui Tuhvi on siin pead. Julius Stellans on puistumees. Puistumees on natuke liiga taha jäänud nagu, et siin Stellanset rünnata. Ja siin jälle spin toimub Pablo Cortesa poolt. See on vist selle kaas aidatud, siis ma nägisin ka Tuhvi vahend. Üsna aeglaselt tulemas. Seega siin Indrek ja Karel on nüüd jälitumis Danieli, kes pole ka mitte väga kaugel enne viimase ringi jalgamist. Daniel läheb natukene laiaks siin otse kalavõrkudesse. Järgi siin on siis Karel. Siin tahab suurem seltskond Tuhvi on Pavlo, Julius, Stellansten on juba järgi jõudnud enne viimase ringi algusest. Ühtumis siis natukene tagapool siin. Peale seda eksimis sinna boksi vahe seina. Ja siin juhib mõne paari sekundiga siin Indreku ees. Nii algas viimane ring. Parel jääb siis kolmandal kohal viimase ringi Stellans. Stellans on kuues, Tuhvi on siin koos Ustumeega 78. Seltskond siin kogume. Indrek seal vaikselt paistab. Indreki tagasi Karel tuleb. Tagal paistab see suurem seltskond, see Julius, Pablo ja Stellansten. Stellansten ja Pavlo taas see kõrvuti, aga ilmselgelt Porsche kiirus on vähe parem. Siin Porsche läheb laiaks. Üle kõrval
kerge nipsuga. Ring hakkab otsa saama, siis Sten Hansen jaoks, kes lõpetas eelmise sõidu teisel kohal. Tempot igates hoog oli hea, selle ta võtta Crownil. Ma vissin kõrgemat kui neljandat kohta vist enam püüda, ei ole enam võimalik. Eespool siin siis Taaniel on kinni püütud Indreku poolt. Vajal on siis veel kaks viimast sektorit peale neid kurve jäänud. Taaniel suudab hoida Indreku ees. Maisi kohta siin toimib väike kokkupõrge. Kokkupõrged siis selles sarjas on lubatud, kuna rallycross on siis nagu kontaktiga sport. Mitte just nii see kontakt on nagu sellised, nagu kus teist välja raamid tahtlikult nüüd midagi teha ei tohi. See oleks juba väga ebasportlik. Aga see kergemad kontaktid, kus keegi midagi väga ei võida, on lubatud. Indrek ja Taaniel tulevad siin külgpilja kõrval. See on väga keeruline kurv läbida. Need tee kalde nurgad muutuvad seal päris korralikult. Väikses ajavahemikus. Indrekul läheb väga laiaks, kas läheb siin seina, ei lähe vedasta. Indrekul on jäänud veel viimased kolm kurvi, suudab Taanile vastu midagi teha. Samal Karel on kõjunud see seltskonnale päris lähedale. Indrek on igas palju paremi on kui Taanil. Näitab sisekurvist, aga Taaniel suudab veel vastu pidada. Taanil võtab natuke liiga seest, ministilip lepib ja Taanil võtab esimese koha. Indrek teine, Karel kolmas. Ja siin kuhjus paeb seina ja annab Sten Danstoni neljanda koha. Kuulis Pablo Cortesa ja jõuab juba. Pablo tegi võtta 6. koha, mis tuli 7. Teinud võitja 8. tuhva.